Children, you are going to learn the sounds of alphabets A to Z. Capital A, small a. A sounds A. A. Capital B, small b. B sounds B. B. Capital C, small c. C sounds K. K. Capital D, small d. D sounds D. D. Capital E, small e. E sounds A. A. Capital F, small f. F sounds F. Capital G, small g. G sounds G. G. Capital H, small h. H sounds H. Capital I, small I. I sounds E. E. Capital J, small j. J sounds J. J. Capital K, small k. K sounds K. K. Capital L, small l. L sounds L. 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 Capital M, small m. M sounds M. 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 Capital N, small n. N sounds N. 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 Capital O, small o. O sounds O. O. Capital P, small p. P sounds P. P. Capital Q, small q. Q sounds Qua. Qua. Capital R, small r. R sounds R. R. Capital S, small s. S sounds S. S. Capital T, small t. T sounds T. T. Capital U, small u. U sounds A. A. Capital V, small v. V sounds V. V. Capital W, small w. W sounds V. V. Capital X, small x. X sounds X. X. Capital Y, small y. Y sounds Y. Y. Capital Z, small z. Z sounds Z. Z. So children, learn the sounds and take care of your